What's up, guys? Hey, how are you doing, good ride lovers? I just woke up like 25 minutes ago and my Facebook just told me that there is a motorcycle show in Wrocław, and I'm not gonna miss it. I had no idea that this is happening today, so I just woke up, put my clothes on, and I ran to the station, and literally right now a train is coming and I'm going to Wrocław on the show. Yeah, so let's see. Yeah, there's a train coming, should be able to see it in a second. Anyway, a good opportunity to see motorcycles, to see some stunts and things that are going to happen there, right? So yeah, there's the train. I hope you see it, and yeah, see you there. Welcome to Wrocław. In only a couple of minutes I'm about to enter one of the today's attractions of Wrocław, and this is Wrocław's motorcycles fair, and I am so excited. There are going to be exhibitions of Ducati, Suzuki, Honda, Royal Enfield, which you know, well, at least for now, is my favorite brand. I don't know if you can hear that, but in the background you can hear motorcycles doing stunts on the fair, and this is actually very exciting. Let's go inside. Enjoy. Woo!
Ja tylko dodam, że na tej stronie, drodzy Państwo, oprócz pięknych zdjęć, bo naprawdę ja wczoraj długo nie mogłam zasnąć, bo oglądałam zdjęcia, oglądałam filmy właśnie na Waszej stronie, przepiękne pejzaże, ale na tym blogu znajdziecie również sklep, w którym Kevin proponuje, tak, rzeczy, które sprawdziły mu się w podróży, więc możecie również w ten sposób wesprzeć tutaj działania naszych podróżników. ambasadorami i w tej chwili jadąc, po prostu podróżując, promujemy też adopcje dzieciaków, robimy prelekcje dla małych dzieci, są kreskówkowe nasze właśnie postacie, ale robimy też prelekcje dla młodzieży.